Góðu sigur í dag, hver er þessu fyrstu tilfinningar eftir leik? Bara mjög glaður, þetta var hérna góður leikur, raður leikur, þetta var svona nokkurn veginn sem við byggumst við. Vorum svona smá hægir í gang, vorum að spila kannski aðeins meira það sem eins og þeir vilja gera. En svo sem við byrjum annars, þá fannst mér við bara svona ná tökum. Og svo var þetta bara skemmtilega leikur fram og tilbaka og hérna bara ánægð með góðan sigur í dag. Hvernig eru fyrstu vikurnar mánuðið þið búin að vera inn á krókunum? Þær eru búin að vera mjög skemmtilega. Við erum búin að vera hérna mikið að æfa og undirbúa sérstaklega fyrir þessa Evrópukeppni sem er búin núna. Og mér finnst við hafa komið mjög vel út úr þeim undirbúningi, sérstaklega eftir að koma til heim og byrja sterkt í deildinni, tvo sigra. Það er bara rosa gaman að vera hér og skemmtilegir strákar og bara virkilega gott lið, þannig að ég er mjög ánægður á krókunum.